Bore da, a chroeso i Gwasanaeth Boreol Eglwys Dewi Sant ar yr ail sul yn yr Adfent. Ar ddechrau'n gwasanaeth heddiw, byddwn yn goleio'r ail ganwyll ar dorch yr Adfent. Mae'r ail ganwyll yn atgoffa ni o'r proffwydi yn yr Hen Testament, pobl megis Eseia, Jeremia, Malachi ac yn y blaen. Y proffwydi hynny a rhagfynegodd ddyfodiad y Meseia ac y gyhoeddodd, paratowch ffordd yr arglwydd, unionwch y llwybrau iddo. Iesu Grist yw goleini'r byd, goleini na all unrhyw dywyllwch ei drechu. Gweddiwn. O Dduw tragwyddol, wrth fod y dyddiau'n birhau a'r nosweithiau'n prysur gau i mewn, goleiwn ganwyll i oleion meddyliau a chyffroen calonnau, fel y boedd o ef y soniodd y proffwydi amdano, yn cael ein gwylio ac yn aros i'w groesawu ef sydd yn oleini'r byd, oherwydd y mae ef yn arglwydd byth bythoedd. Amen. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Gras a thangnefedd a fo gyda chwi. Dad y gwogoniant, sanctaidd a thragwyddol, edrych arnom y nawr mewn gallu a thrigaredd, bydded i'th nerth o'r chfygu ein gwendid, i'th lewyrch o leo ein dallineb, ac i'th ysbryd ein denu at y cariad hwnnw, sy'n cael ei ddangos a'i gynnig i ni gan dy fab, ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Felly, cyffeswn ein pechodau,
a cheisio gan ein tad, ei fyddeiant a'i dangnefedd. Dad nefol, yr ydym wedi pechu ar feddwl gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif yn edifarhau. Mwyn dy fab Iesu Grist a fu farw drosom, meddaiain i'r cwbwlaeth heibio, ac arwain ni yn ei ffordd ef, i gerdded fel plant y goleuni. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau i bawb sy'n wir a difeiriol, a drigyrhau wrthych a chryddhau o bechod, a'ch cadarnhau mewn daioni, a'ch cadw yn y bywyd rhagwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Y colect ar gyfer yr ail sul yn Adfent. Gweddiwn. Dad yn y nefoedd, a ddanfonais dy fab i waredu'r byd, ac yr anfoni ef drechefn i fod yn farnwr arnom. Dy roi ni ras i'w efelychu ef yng ngostyngeidrwydd a ffurdeb ei ddyfodiad cyntaf, fel pan ddaw drechefn, y byddwn yn barod i'w gyfarch, a chariad llawen ac a ffydd gadarn, trwy Iesu Grist ein harglwydd, sy'n fyw ac yn teyrnasu gyda thi ar ysbryd glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen. Darlleniad o lyfr Malachai. Wyle fi'n anfon fy nghenad i baratoi fy ffordd o'n blaen, ac yn sydyn fydd awr arglwydd rydych ni geisio i mewn i'w deml. Y mae cenad y cyfamod rydych yn hoff ohono yn dod, bydd arglwydd y lluoedd. Pwy all ddal dydd ei ddyfodiad, a phwy a saith pan ymddengys. Y mae fel tân coethydd ac fel sebon golchydd. Fe eistedd i lawr fel un yn coethi a ffuro arian, ac fe bira feibion lifau a'i coethi fel air ac arian, mwyn iddynt fod yn addas i ddwyn o ffrymau yr arglwydd. Yna bydd offrwm Jiwda a Jerusalem yn hyfrydwch yr arglwydd, fel yn y dyddiau gynt a'r blynyddoedd a fi. Israel bendigedig fo a mi fo mweld a'i bobl, ein prynu ni yn y rhif am naeth, trwy waredigaeth nerthol. Trwy enau ei broffwyd i glan, bu'n dweud amdani droion, y deia'n gwaredu rhag pwy bynnag fo'n gelynion. Fel hyn y gwnaeth drigaredd y rad am tadau gynt, gan gadw y llw am naeth i Abraham ar glan gyfamod hwnnw. Y doi'n hachub ni rai gwael o afael ein gelynion i'w Gwasanaeth ef yn iawn, yn gyfiawn ac yn ffyddlon. A thi fy mhlentyn byddi byw yn y broffwyd Duw, ei lwybrau a baratoi, a rhoi i'w blant faddau antoi pecodau. Cant Duw yn ei drigaredd fawr, a ddaw ar wawr ddifolau i pawb sy'n byw yn ofn y bedd, a heddwch i'n heneidiad.
Gwrandewch Efengil Crist yn ôl Sant Luc. Gogoniant I ti o arglwydd. Yn y 15fed flwyddyn o'r Deyrnasiad Tiberius Caesar, pan oedd Pontius Pilat yn llywodraethu ar Judea, a Herod yn dywysog Galilea, a phan oedd Philip a'i frawd yn dywysog tifriogaeth Iturea a Trachonitis, a Lysanias yn dywysog Abilene, ac yn amser a chofferiadaeth Annas a Caiaphas, daeth gar Diw at Ioan fab Zacharias yn yr anialwch. Aeth ef drwy'r holl wlad oedd I amgylch Iorddonen, gan gyhoeddi bedydd edifeirwch yn foddion maddaiant pechodau, fel y mae'n ysgrifenedig yn llyfr geiriau proffwyd Esaia. Llais un yn galw yn yr anialwch, paratowch ffordd yr arglwydd, unionnwch y llwybrau iddo. Caiff pob caelon a'i llenwi, a phob mynydd a bryn a'i lefelu. Gwneir y llwybrau trwellog yn union, a'r ffyrdd garw yn llyfn. A bydd y ddynol rhyw oll yn gweld iachadwriaeth Diw. Dyma Efengil yr arglwydd, moliant I ti o Grist. Daeth ein darlleniad o'r Hen Testament y bore yma o lyfr y proffwyd Malachi. Y mae'r llyfr hwn yn nodweddiadol am ddau reswm. Yn gyntaf, dyma'r llyfr olaf yn yr Hen Testament, ac yn ail, mae enw'r awdur yn anhysbys I ni. Ni wyddom pwy ysgrifennodd y llyfr hwn mewn gwirionedd oherwydd ystyr y gair Malachi yw fy nghenad, a does dim sicrwydd ai enw personol yw hwn neu disgrifiad o swydd yr un ysgrifennodd y llyfr, y proffwyd yn ei weld ei hun fel cenad I Dduw. Prif gwyn y proffwyd oedd bod offeiriaid y deml wedi mynd yn ysgeilus a di-hyd yn ei cyfrifoldebau yn grefyddol ac yn foesol. Yr oedd y proffwyd yn gweld bod esgelistod crefyddol a moesol yr offeiriaid wedi ymledu blith y bobl, ac yr oedd pobl Jiwda a Jerusalem fel yr offeiriaid wedi mynd yn ddi-hyd yn ei perthynas â Duw. Ond yr oedd y proffwyd yn rhagweld y dydd, pan fyddai Duw yn dychweled i'w deml ac yn ei ffuro, fel tân coethydd I losgi ymaith yr holl amhurdeb, ac fel sebon golchydd I sgwrio a golchi ymaith yr aflendid oedd wedi cymryd gafael y mywydau'r bobl, o'r offeiriaid yn y deml i'r addolwyr cyffredin. Mae'n ddarlun trawiadol o'r Duw sanctaidd yn sancteiddio ei bobl. Ond cyn y dwyrnod hwnnw, byddai Duw yn anfon cenad I baratoi y ffordd. I ni Gristionogion, mae'r darlun a gawn yn y proffwyd Malachi yn gweddu i'r hyn a welwn ni yng ngweinidogaeth Iwan Fedyddiwr. Cenad oedd Iwan, a'i waith oedd paratoi y ffordd ar gyfer yr arglwydd. Fe welwn ni ar ddechrau'r drydydd bennod yn Efengil Luc Iwan yn camu o'r tiffeithwch anhysbell I gymryd ei le ar lwyfan hanes y byd. Mae Luc yn cael ei adnabod fel hanesydd. O blith y 4 Efengylydd, Luc yw'r un sy'n hoffi rhoi ni'r cefndir hanesyddol I bob digwyddiad. Nid yw ymddangosiad Iwan Fedyddiwr yn eithriad I hyn. Yma, fe gawn Luc yn gosod Iwan Fedyddiwr ynghyd destun gwleidyddol a realiti cythryblus hanesyddol ei oes, pan oedd Tiberius yn ymerawdwr yr ymerodraeth Rufeinig a Pontius Pilat yn llywodraethu ar Jiwda a Herod yn dywysog Galilea a phan oedd Annas a Caiaphas yn archoffeiriaid yn y deml. Roedd yn gyfnod o densiynau a thyndra gwleidyddol rhwng grym yr ymerodraeth Rufeinig a dyheuadau pobl gyffredin Jiwda a Galilea am ryddid. Dyma'r sefyllfa yr ymddangosodd Iwan Fedyddiwr ynddi, a'i lais proffwydol yn cyhoeddi bedydd edifeirwch yn foddion maddeuant pechodau. Neges yn galw pobl I droi yn ôl at Dduw oedd neges Iwan.
yng nghanol y tensiynau. Yr oedd Ioan yn gyntaf oll yn galw'r bobl i ganolbwyntio ar ei bywydau ysbrydol, ei perthynas a'i cerddediad â Duw. A mae pob adnewyddiad yn ein bywydau yn dechrau pan drown yn ôl at Dduw ac y gwnawn le iddo yn ein bywydau. Mae hi mor hawdd i ni gael ein hysgwyd gan bopeth sy'n digwydd o'n hamgylch. Mae hi mor hawdd i ni ymgolli yn nwndwr y byd a'i bethau. Mae hi mor hawdd i ni anobeithio wrth wrando ar y newyddion ac yng nghanol ein gofalon anghofiwn i'r un sydd ar gallu'n cynnal ni trwy'r cyfan, sef Duw yng Nghrist Iesu. Ond nid oes angen i ni wrando ar lais proffwydol Ioan Fedyddiwr heddiw yn llefaru wrthym ni, ei eiriau yn galw arnom ni, yn galw i ganol ein bywydau. Paratowch, unionwch, gwnewch lwybrau troellog eich bywydau'n union, a'r ffyrdd garw yn llyfn mwyn i'r arglwydd gael lle. Ond nid oes angen i ni wrando ar lais proffwydol Ioan Fedyddiwr yn ein galw ni roi ystyriaeth ddwys i'n cerddediad personol â Duw, a cheisio ei fyddeiant ef ac adnewyddiad o'n bywydau. Dyma'r gwaith paratoi y mae'r Adfent yn ein galw ni ddon flynyddol, y gwaith o fod yn effro i Dduw, heddiw, nawr, fel y gallwn weld a phrofi o'r newydd iechawdwriaeth Duw, yr iechawdwriaeth a ddaw i ni trwy Iesu Grist. Oherwydd paratoi yr ydym am ddyfodiad yr arglwydd Iesu Grist, yr un sy'n dod i ganol ein bywydau ac yn ein puro a'n glanhau trwy ei gariad a berthol ei hun. Amen. A bydd y ddynol rhyw oll yn gweld iechawdwriaeth Duw, a bydd y ddynol rhyw oll yn gweld iechawdwriaeth Duw. Y chweched adnod o'r 3 bennod o'r Efengyl yn ôl Sant Luc. Tymor y paratoi a'r cyffro yw'r Adfent, ac fel rhan o'r paratoi a'r cyffro heddiw ar yr ail sul yn yr Adfent, cawn ein cyflwyno un o gymeriadau mawr y Testament Newydd, sef Ioan Fedyddiwr. Mae Ioan Fedyddiwr yn un o'r cymeriadau rhyfedd hynny sy'n ymddangos cyn i Iesu ddechrau ar ei weinidogaeth gyhoeddus. Mewn mwy nag un ystyr, Ioan Fedyddiwr yw'r paratoedd, yr un sy'n paratoi y ffordd ar gyfer dyfodiad Iesu. Pwy oedd Ioan, ond llais un yn galw yn yr anialwch, a'i neges yn gryno ac yn glir, paratowch ffordd yr arglwydd. Mae Ioan Fedyddiwr yno ar ddechrau pob un o'r Efengylau ac yn ein cyfeirio ni at Iesu. Fe wyddom ni o Efengyl Luc bod Ioan ac Iesu yn perthyn, ac yn ôl yr Efengyl fe allwn ni fod yn sicr bod y ddau tua'r un oedran. Roedd Elizabeth, mam Ioan, yn berthynas i Mair, ond ni allwn fod yn sicr beth yn union oedd natur ei perthynas deuluol. Roedd Elizabeth llawer yn hŷn na Mair, ond pan aeth Mair at Elizabeth i ddweud wrthi ei bod yn feichiog, fe lamodd y plentyn yng ngwroth Elizabeth a dwedodd wrth Mair, bendigedig wyt ti ymhlith gwragedd, a bendigedig yw ffrwyth dy groth. Fe wyddom hefyd fod tad Ioan, Zacharias, yn offeiriad, a gafodd ei daro'n fyd am iddo beidio a chredu'r newyddion bod Elizabeth ei wraig yn feichiog. Ond fe ryddhawyd ei dafod yng Gwasanaeth yn weidi Ioan, ac fe ganodd ei gan, bendigedig fyddo arglwydd yw Israel. Y gan yr ydym yn ei hadnabod fel y Benedictws, un o'r cantiglau y canwn ni fel rhan o'r Boreol weddi, ac y ganom ni fel rhan o'r Gwasanaeth heddiw. Mae'n gan sy'n gorlifo a gobaith, cyffro a llawenydd, gyda Zacharias yn dweud am ei fab Ioan, a thithau fy mhlentyn, gelwir di yn broffwyd y goruchaf, oherwydd byddi'n cerdded o flaen yr arglwydd i baratoi ei lwybrau. O'r cychwyn cyntaf, yr oedd Elizabeth a Zacharias yn gwybod mae paratoedd fydda Ioan yn chwarae ran unigryw yng nghynllun Duw
i ddwyn iechawdwriaeth i'r holl fyd. Ar ôl ei enedigaeth, mae Iwan Fedyddiwr yn diflannu am ychydig, tra bod Luc yn canolbwyntio ar enedigaeth a magwraeth Iesu, ac mae'n gorffen ei ddarn agoriadol ar Iwan trwy ddweud yn syml, yr oedd y plentyn yn tyfu ac yn cryfhau yn ei ysbryd, a bu yn yr anialwch hyd y dydd y dangoswyd ef i Israel. Nid dilyn yn ôl traed ei dad i'r offeriadaeth a wnaeth Iwan, ond yn hytrach fe ddilynodd drywydd hollol wahanol, gan sefyll yn llinach hir a pharchus yr aflonyddwyr diwiol, y proffwydi, a friffodd yr Hen Testament, a'i galwad gadarn i alw eraill i edifarhau a throi yn ôl at Dduw. Sefyll yn llinach y proffwydi oedd Iwan, yn pontio rhwng yr Hen Testament a'r Testament Newydd. Iwan Fedyddiwr oedd y proffwyd olaf yng ngwir ystyr y gair a welwn ni yn y Beibl. Pan edrychwn ni ar y proffwydi yn yr Hen Testament, fe welwn ni heb eithriad. Bob tro byddai Duw yn llefaru trwy enau proffwyd, bod hyn yn golygu bod Duw ei hun ar fin gwneud rhywbeth mawr yn hanes ei bobl. Nid oedd Iwan Fedyddiwr yn eithriad i hyn chwaith. Cyd adroddwn y credon Eceia. Credwn yn un Duw, y Tad holl alluog, gwneithir o'r nef a deiar a phob peth gweledig ac anweledig. Credwn yn un arglwydd Iesu Grist, unig fab Duw, a genhedlwyd gan y Tad cyn yr oll oesoedd. Duw o Dduw, llewyrch o lewyrch, gwir Dduw o wir Dduw, wedi ei genhedlu, nid wedi wneithir, yn un hanfod a'r Tad, a thrwyddo ef y gwnaed pob peth. Ein mwyn ni ac ein iechawdwriaeth, disgynodd o'r nefoedd, trwy nerth yr ysbryd glân daeth yn gnawd o fair forwyn ac fe gwnaed yn ddyn. Fe groeshoeliwyd drosom dan Pontiws Peilat, dioddefodd angau ac fe claddwyd. Atgyfododd y trydydd dydd yn ôl yr ysgrythyrau ac esgynodd i'r nef, ac yma'n eistedd ar ddy heilawr Tad, a dawd rychefn mewn gogoniant i farnu'r byw a'r meirw, ac ar ei deyrnas ni bydd diwedd. Credwn yn yr ysbryd glân, yr arglwydd rhoddwr bywyd, sy'n deillio'r Tad a'r mab, ac ynghyd â'r Tad a'r mab a gyd a ddolir ac a gyd o goneddir, ac a lefarodd trwy'r proffwydi. Credwn yn un eglwys lan gatholig ac apostolig, cydnabyddwn un bedydd maddeuant pechodau, a disgwyliwn ym atgyfodiad y meirw, a bywyd y byd sydd i ddyfod. Amen. Wrth i ni ddisgwyl am ddyfodiad yr arglwydd, gadewch i ni weddio dros yr eglwys a'r holl fyd, fel y bydd cyfiawnder yn llwyddo a heddwch yn ffynnu tra bo lleiad. Dduw cariadus, gweddiwn dros yr rhai sy'n llefaru a llais tosteri, dros yr rhai sydd ar y cyrion, y rhai sy'n cael eu camdrin neu ei hecsploitio. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Gweddiwn dros yr rhai sy'n llefaru a llais dewrder, yn erbyn llygredd, chwant ac anghyfiawnder. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Gweddiwn dros y rhai sy'n llefaru a llais gofal, dros yr ymgylchedd, y fforestydd, y moroedd. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Gweddiwn dros y rhai sy'n llefaru a llais her, yn erbyn hunanfoddhad, difaterwch, hunangyfiawnder. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Gweddiwn dros y rhai sy'n llefaru gyda dy lais di, yn ein byd, ein cymunedau, ein heglwysi. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Gweddiwn dros y rhai sy'n gweiddi o ddiffeithwch unigrwydd, dros y rhai sy'n gweiddi o ddiffeithwch cael ei hesgeluso, dros y rhai sy'n gweiddi
o ddiffeithwch gorddibyniaeth, a thros bawb sy'n gweiddiw unrhyw fath o ddiffeithwch heddiw. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Dduw yr anialwch, bendithia a cyffyrddiad iachusol, y rhai sydd mewn angen heddiw. Can wrthwy a hwy ddod at ati mewn ffordd newydd, ac i gael ei llenwi ath ysbryd o obaith a phwrpas, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Mae'r arglwydd yma, a mae ei ysbryd gyda ni. Dyrchefwch eich calonnau, yr ydym yn ei dyrchafu at yr arglwydd. Diolchwn i'r arglwydd ein Duw, iawn yw rhoi ein diolch a'n clod. Iawn yn wir yn dyletswydd yn llywonydd bob amser ac ym mhob lle, yw diolch i ti, Dad Sanctaidd, holl alluog a beth fywiol Dduw, trwy Iesu Grist ein harglwydd. A ddaeth hi'n plith yng nghyflawniad yr amser, gan agor i ni ffordd i chawdwriaeth, gwyliwn yn awr am y dydd pan ddaw drychefn i farnu'r byd, gan ddatguddio leini ei bresenoldeb, fel y gwelwn ei allu a'i ogoniant. Felly, gyda llir angylion a holl gwmpaen i'r nef, gyhoeddwn ogoniant ei enw, ac ymuno a hwy yn ei hemyn di derfyn o fawl. Anna
ac fe gofiwn sefydlu swper yr arglwydd trwy wrando ar eiriau'r apostol Paul. Oherwydd fe dderbynu Iesu oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a droddodais i chwi, i'r arglwydd Iesu, yn nos y brydychwyd ef, gymryd bara, ac wedi iddo ddiolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff, sydd er eich mwyn chwi, gwnewch hyn cof amdanaf. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i, gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef, cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd, hyd nes y daw. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn innau'n dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canis eiddot ti o'r deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Cymerwn enid i fyfyrio ar y cymyn bendigaid, ac ar o chymyn Iesu, gwnewch hyn cof amdanaf. Gan gofio troion eisoes yr ydym wedi penlinio wrth fwrdd y cymyn, ac estyn ein dwylo i dderbyn y bara, corff Crist, ac yfed o'r un cwpan, gwaed Crist, gweddiwn gyda'n gilydd. Owen fededig arglwydd, mewn undod ath bobl ffyddlon ledled y byd, ger bron pob allor yn dy eglwys lle dethlir yr Iwcharist, dymunwn offrymu ti fawl a diolch. Cyflwyna fi ti fy enaid am corff, gan deir ewellusio bod yn un a thyn wastadol. Am na allaf yn awr dy dderbyn yn y sacrament, tyrd yn ysbrydol i'm calon. Gwna fy hun yn un a thi, cofleidiaf di a chalon, meddwl ac enaid. Na foed fyth i ddim dy wahanu di o ddiwrthif, fel y gallaf byw a marw yn dy gariad. Amen. Diolchwch i'r arglwydd oherwydd graslon i'w ef, a'i gariad sy'n dragywydd. Cydweddiwn, o Dduw haelionus, enyn ynom fflam dysbryd, fel pan ddaw'r arglwydd drachefn, ac awn ddisgleirio fel goleuadau o'i flaen ef, sy'n byw ac yn teyrnasu mewn gogoniant am byth. Amen.
gyfrwng o'r byw rhwng y Duw a dyn, ro'n ein calon ras i fi'n gytyn. Cyd fi'n gytyn fel brodyr fafon y rhan, a'r gariad yn ein canol y drwy ein hoes, na foed i'r arfo cry o'r fframur gwan, ac na bo grym i ni, ond grym ac yr oes, rhag wae y diliw tan o trig ar ha, a thyred i'n gwaredu Iesu da. Gweddiwn am fendith Duw. Llywyrched Crist, hael cyfiawnder arnoch a chwalu'r tywyllwch o'ch blaen, a bendith Duw holl alluog, y tad y mab yr ysbryd glân, a fôn eich plith ac ydrigo gyda chwi yn wastad. Amen.